Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP waye! Bwana chinthu choyambirira tukadanga kafukufuku wa genuine tiziwe kuti abale athu aja chinawapha ndi chani. Sizoona kuti azingotinamiza ngati ana. Bwana kafukufuku wa ndege akupangidwa ku Germany. Chakwera ananyamuka kuno kupita ku Germany mpaka lero Malawi sitimazwa chimene anakachita. Tinangoona mapikicha akukwera njinga. Bwana makatani kumeneko ndi report ya ndege. Amakatani kapena atuuze lero kuti Malawi ndinayuza ndalama yanu kupita ku Germany ndipo inatipindulira chani trip imeneyo. Bwana inali trip yokakonza report ya ngozi. Tukuziwa chilichonse. Tukuziwa chilichonse. Bwana anthu awa ndiowononga, ndiokupha, chimene mungachiganizira choyipa ndi Congress. Bwana taona ni program ya fertilizer. Ndipo ndakondwera kwambiri kuona manifesto yathu. Ino anyamata mukonzekere. Constituency ili yonse 100 million ya ife anyamata. Palibe kusankha constituency ina ili yonse 100 million special ya anyamata. Ndesi omwera mowatu ya. Si omwera kachaso ya. Koma mukapangire mageni. Ena anu mukhale maweroda, ena anu mukhale mababa, muzimeta anthu, ena anu muzipanga za mayunisi, ena anu mugule makabaza, koma osati kuti namiza amagesi weyayi. Gulani nthutumula zomwezo. Azimayi kuliso 100 million ya azimayi. Bwana akuti kuyambira pa 16 secondary school ena nkumangu nyogodola koma katundu ndi katundu simasewera ya simalonda owelera kunsika awa iyayi. Inu mkulu ameneyu ine nnamuziwa kale kwambiri ndili wang'ono. Ngati pano mungakambe za mabanki mtawuni mukhaya kunali Malawi Service Bank kunali zicha onama ngati simbusa iya ndiwaboza likati boza ndiye mumve boza wachele nile linankukhunitsa pano adaona mizanthu kuti azidya katatu alipodya katatu pano amati baka makafeteleza azakhala 4,000 kwa jankanthu amatilo feteleza azakhala 4,000 kwa jankanthu na imeneyo DPP ikugulisa feteleza 17,000 kwa japathumba amati azakhala 4,000 nkanthu feteleza baka maka kumeko waboza no mafilling station mafuta kulibe anthu akufera panzera pano kokagula fuel. Sugar weni kumuzi kuno kuti munthu ampate sugar. Mtawuni anthu akuchita kuima panzera kumakagula sugar. Ana ayamba kumadya phala lothira mchere. Boma la Chakwera. Kupita kuchipatala mankhwala kulibeko. Anthu akungofa chipatala cha Chilazulu chinali chipatala chotchuka kwambiri. Munthu akapita ndi matenda ena aliwonse kumene kujako amakachira. Koma lero munthu akufa ni mutu weni mutu. Mankhwala kulibe. Komanso chandiopsa kwambiri ineyo. Muno Malawi boma la DPP linakhazikisa kulira kwakuti kukhale ma ARV aulere. Anthu amene ali wodwala azikamwa mankhwala aja aulere. Lero boma la Chakwera akuti kuti ma ARV aja kuchosa malo mwaje muzikagula ni ndrama. Ndi anthu angati atafe ku Malawi kuno? Ndi anthu angati atafe ku Malawi kuno? Anthu alibe ndalama iyayi. Mbiyo mucha timalika pasiku maliro 6, 7, 10 pasiku. Koma chifukwa choti boma la DPP linafuna kuti anthu akumuzi amene alofutikisisa azilandira mankhwala kwa ulere.
lero kuti mankhwala amene ajawo muzigulu boma limeneli akamuna oyendesa ndi amene ali panowa asamezi amwanamveka amalowa andalama ali apa amene wendiyo kayendesa boma loti liyatumikirira Malawi. Musanamizidwe mmuzi muno anthu awa ndi aboza ayalule mphasa zawo azipita. Mwini wake akubwera Profesa Arthur Mutharika ndipo wanenesa kuti kuyambira pa 17 kupita kusogolo kulibe mwana wina aliyense amene azalipire mayeso aku manebu kali kusukulu ina iliyonse kuchokera standard 1 ukafika form 4. Sizabwino zimenezi. Anayambira lephera sukulu mmuzimu. Chifukwa choti boma sili maapa sazo zizoyenerera. Nthawi yakwana sopano tibwerere kwa adadi yetu. Tibwerere kwa adadi yetu. Amene kuti adadi pa 16 ndi boma chala mng'amba. Amaindi ya bambo pasi jenti gwirizaneni amene muli ndi chovotera samali zovotera zanu sungani malo abwino kuti pa 16 pano mamawa tizabwere tizavote mwaunyinji potero kuti phungu wathu akawine nduna yathu ikawine. Bwana mwaulemu ndikupempheni sopano kuti muyankhule kuchina mtindi chanthu chimene chili pano. Mwauze fundo zimene muchite kuyambira pa 16 kwa diziko muyendesa motani. Ndiwolemekezeka Profesa President wathu, President wa Malawi wonse. Nyimbo azimayi ya Vice President wathu. DPP oye! Kodi kuno kwa bandawe? Timakonda Profesa Arthur Mutharika. Ngunena zona? Ndikapeleke ripoti kuti makonda mwavotera chala mwamba. Ndikuti kamera yotu ikutiona pano eti. Ngakhale Profesa Arthur Mutharika kutani? Ndiye ndifuna aziwe kuti kuno kwa bandawe kuchiyaziro tumbwe timakonda chala mwamba. Chiti wakuyani fiti wakuyani fiti amene atala asakweze chala ndi fiti tikuita nayoje ndeti aone chala mwamba chala mwamba aliyesa kukweza kuopa kwa mfiti. Amene akuti Chakwera achoke pa 16 September. Sitose kode? Chala mwamba. Chala mwamba. Komanso amene akuti ada Jose abwere kuno kutumbwe
azakweze kuno kutumbwe kuti mafuta ano ayathe. South Lunzu kapena kumachinjiri tingotero kakweri ya 5 kumene kunyangati sili kwa Luanda. Ndiyo kote ulemu wanu. Ndikuti Profesa Arthur Peter Mutharika akuzuwa chani? Mavuto atu. Mavuto anu. Chifukwa akuziwa pamene amachoka mboma mavuto sanali chonchayi. Zona. Ndi President Ekayo amene amaziwa mavuto a Malawi. Komanso ndi President Ekayo amanena chilungamo. Zona. Amanena zomwe amachita. Komanso amachita zomwe amatani? Amanena. Osati mbusa waboza amene alipo ipanopa. Ndipo oye. Profesa Arthur Peter Mutharika akutuza kuti kuyambira pa 16 September fika letu ya ndi mwezi wa mawa. Ndikuti mwezi wa mawa pa 16 September mavuto anu aja akonza. Amene tinapita kunjamba. Mene timapereka manifesto. Anenesa mmene mja president athu kuti akubwera kuti azakonze mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Profesa Arthur Peter Mutharika akuzuwa kuti ino Amalawi mulibe chakudya. Mukuvutika. Inetu ndayendako kuno madera onse. Ndakumana ndi azigogo anga wale amene ali apa. Mavuto awo ndikuwaziwa. Ndayenda m'mizimu muli ana amene akusowa chakudya. Ana amasiye andu akuvutika akusowa chakudya. Ndiri oye. Ndiye Profesa Arthur Peter Mutharika choyambilira akunena kuti afuna zakonze nkhani ya chakudya. Ndanena kale kuti fetereza ali 200,000. Pamene Profesa amachoka mboma, pamene mwana wanu anali wachithumba osunga ndalama inali 18,000 kwayo. Komanso packet ya sugar panopa ili pantengo wanji 5,000. Nachepa rate. Pamene nthawi ya ife inali 350 kapena 300 kwayo. Mafuta opikira palibenso panopa akupikira mafuta nthawi ya ife tuli Dipi boye. Komanso kandi nchere. China chilichonse Chakwera. Chifukwa cha Chakwera. Dipi boye. Dipi boye pepani chifukwa cha nthawi. Komanso Profesa Arthur Peter Mutharika akunena kuti tonse amayi fa ndamatilibe. Anena kale mayi mainjaja kuti amayi ambiri panopa sitinakwatiwe. Ampo lake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Tusese mwanamveka Mungu wachitukuko chirafuru tumbwe Namigwa Sadule kaya Tusese mwanamveka Mungu wachitukuko chirafuru tumbwe Namigwa Mungu kwa de Malone nanisi Omaga nyumba Angajisi wabinole Wakala bangoja Obadamina lelo lingona niye sanua muchenesa Sawana wakuyeliko Obeba uja Wela ni saone kuno Gadi kujule wagenya
Malawi Bweranisaone kuno wakudyera patebulo Palibe wopanda mwayi utembeleredwa DPP oye! Ndiye ndikuti Amalawi ya njala sichonjo kodi komanso misewu yathu mirato yathu kwathu kwa masuku mwanimveti ukozi ina misewu ndakonza kale sindaipala misewu kuno inu simboni inweti koma ndaona kuti misewu ina ufuna tiikonze bwinobwino eti kuti munthu azisa kuchoka kuchitembere mwanimveti bwinobwino pa spidi oti mpakataika mahampu chifukwa cha maspidi kuchokera kuchitembere kukafika kwa mfumu ya ikazi mwanimveti komanso kuchoka pachitawo pachi muniwa pamazeneti munikiwa pamazeneti mwaninyi mwanamveka uyuyu inesika bwele kundokuza kuna mizani mwanimbateti inesika bwele kundokuza kuna mizani tikufuna tikoze mise watu kungochokera pa chitawo pachi pa Nazareni pachi kapena pa Seventh Adventist pa manda pachi munthu azisa kuthamanga pa spidi kuzera mwachikwakwata umu ndikudusa apa ndikafika pa milepa bibi boye mukundimba tweti kaniso ndi amagesi panopa ndi palikulu pano tinali ndi archbishop pano bishop uchiona tingakhale pana magesi pano ndikuti tingakhale pana magesi pano ndingati tikufuna magesi osati pokha pano iyayi koma ma trading center wonse amuchiyazo tumbwe kukakhale magesi bibi oye komanso mijigo yomwe tayamba kukumba kale mijigo tayamba kukumba tifi mwamva afumu ayeti amulu achi mijigo tayamba kukumba tu mwanimveti misewu tayamba kukonza mijigo tikukumba komanso chakudya tayamba kupereka mafusa zikogwawa chakudya tikupereka tizakati kuperekaso chakudya tikwizana komanso tikunena pano ukaone mpite kwa abalala fuma abalala ukweti kwa a grupu akanyenda tikumanga skulu ya Nkomba Phala ndikuti mupite kwa abalala pomwe pabatweti mukaone ada Jose akumanga skulu ya Nkomba Phala tikwiza naye komanso adadiwa mwana wa dadi tu yeti ndina ada Jose wang'ono pachilomwe timati mapu ya aya ni mapu ya mulu pale ine ni mapu ya ng'ono mwana mveka ine tapelekaso zofunda muzipatala zathu zakuno kuchilazo Tumbwe ife zipatala zathu zing'ono zilipo kutumbwe kuno zilipo zitatu kuli kutumbwe kuli kundunde ndi pa milepa Zona bwana. takapelekako oso zofunda ndipi oye ndiye inu nkamwini wangobwera chinkhoswe sichinakhomedwe nyumba sanagone mayi sako aziwa ndikuyamba kumanga nyumba amene si nkamwini ndiye wina abwere azati ndiza komwe iye akupanga wabwino ni ndani ndikuti wabwino ni ndani inetu ndayambapo kugwira ntchito ya chitukuko mwasala ndinuyo kuti zimene zizipitirire sichonjo kodeti ndikupira mavuto mwaona mavuto mwaona
ufuna apitilize uno ujazo utumbwe ufuna apite mavuto amene wa ife pachilomwe timanena kuti mutu moneke ere mutu moneke ine sinabwere kunoko kuchilazo tumbwe kuti nzazilemerese ndekha sinabwere kuno kuchilazo tumbwe kuti nzakubere ndi ndalama zanu za CDF palibe koma ndifuna zabange chitukuko ndifuna ndikamaza puma 2084 mwanimveti kaya bwali shadow winner azikonzekera za 2084 zona bwana mwanimveti ndizingokuphunzitsani kuti ndale zimayenda bwanji zona mpaka kunafika chama 2050 umu chama 2070 umu 2084 nzapanga handover ndikufuna ineyo mwanimva bwinweti ndifuna ndikamaza choka kuchilazulo tumbwe mene ndachokera kuchilazulo south ndizatha kunena kuti nali MP kuchilazulo tumbwe pabandawe naikapo magesi mwanimveti komanso tinamangapo nyumba za aphunzitsi nyumba mukuzoona zili za World Bank mwanimveti mukuzoona za World Bank project yake anayambisa ndi Joseph Mwanamveka pamene anali mboma mwanimveti kwa mpira panopa kuti kutumbwe primary school akumanga kalimachoka akupanga media ndi za World Bank tifuna zimenezi panopa paoneke kuti kunali archbishop zona bwana tikwiza naye komanso tikufuna azigogo athu awa moyo wawo usinthe zona bwana munthu uzinyadira ukalamba wako osati mina kuvutikira gogo athu zona nde uthenga wa ine ndionera kuti ineyo Professor Arthur Peter mukamusankha ngati president komanso mukasankha Ada Jose ngati MP wanu ndikuziwa mwasankha kale simasankha choncho komanso mukasankha Nyamata uja Munyapa ambweche Munyapa tabwera na muje Munyapa kawiriso kasa wanu du kasa wanu amene kasa amene ndi wachitukuko zona bwana tikunena pano wandipasa listi ya mijigo yonse imene yaonongeka manimve na njati yonse tikhala ife tikukonza mijigo osati chifukwa timwazisankha iyayi tiyambi athu pompano zona bwana ndilipoye komanso pali mavuto kukosese kuno manimveti kuti tilibe ndalama mthumba siyonse ndikuziwa anthu onse inenso ndi wa bizinesi itu kandi pa milepa ere kaya ndi kundunde kaya ndi kwa Nkhwayi kaya ndi kusoni kwa Mwiyere kaya kafika mpaka kwa Nyalugwe uko mabizinesi palibe ndiye tangoganizani kuti ineyo mwana wanu nkuzakhala nduna ya finance ndiye ine mungavutike palibenso kuvutika ndiye chifukwa cha nthawi ndifuna ndikuze na abale yanga mwayi muli nawo oti mavuto athe kuti mavuto athe amenewa choyamba tisankhe Professor Arthur Peter Mkhari kachiwiri tisankhe MP wanu wachitukuko Ada Joseph Mathiola Mwanamveka libwerezeso tuongezere pa Joseph pa tuongezere pa Mathiola Mwanamveka siyo kodi ndi kasala wake ambweche Munyapa tisazavutike iyayi nkhani yake ndi chimanga basi uzangopita pamene pali chimanga tikangotero choncho ndikuti kunoko chitukuko chatani ndikuti Ada Jose ndi MP wanu apitilize kupanga chitukuko chomwe wayamba kale ndipipoye
ndiye posiriza talandira abale athu azipani zina. Wani amva kuti pa 16 September kukubwera Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwanimva eti? Komanso amva kuti kuchiraziro Thumbwe kukubwera Joseph Mwanamveka. Ndiye akuti feyo sitikufuna basi imene ipitilire. Mwanimva eti? Ndiye talandira alendo. Dibi boye. Amene tikwalandira zipani zina ati ndi UTM alipo mpano. Ndifuna amene amalemba malisti amenewo. Anthu aku UTM tili ndi governor Manivet wa UTM amene amanganika chiraziro chonse ali pano. Mr. Richard Benito tabeyani pano Masanga. Komanso tili ndi Whiskers Nkasera secretary. Komanso tili ndi Mr. Henry Makwiti amene wanali constituency director. Komanso Patrick Mere. Tiliso ndi Irina Kalipinde. Alice Gangu Oganyu amene ndi a governance. Komanso Mayeso Chinga ndi Rose Muhije Muleke. Rose Muleke. Bibi oye. Ndiye apempe. I think salu za bibi balibe tikatenge ma t-shirt taveke. Ndo apempe amene ali pa fomi ndigali motabwese ma t-shirt sanga salu tyo apasa. Ndo apempe ta cheneset. Papa mankulema. Atipase moni a governor a UTM. DPP oye! DPP oye! Ine ni governor wa UTM kuchoka kuntunda mpaka huko. Tagwirizana tonse asogoli tonse kuti takwera kupka. Yeri ya Jose. Jojo abona usalala ule ngono rimenya. Zikomo kwambiri. Asimala takulambira ni kuno. Kuno masinga mukale masuka. DPP oye! DPP oye! Ndide mawambiri inakwanga ndikunyani oye! Inasinanga ndi Alesi Gangu. DPP oye! Tili mozi basi! Kufatala Chimanga oye! DPP oye! DPP oye! Ine ndi secretary general wa chipani cha UTM. Ndale ni matakasa kwambiri. Ndikungooneka chonchi koma anthu amandidziwa bwino. Ena kuti awine kudera kuno tinapakisa tefa UTM. Pano sifuna tavutira Jose. Tangapa salisi ya 250 palifuna nthaza kumana okhamasa ni maso. Ali anthu ochuluka kwambiri kuti tipanye mavoti kwa Jose. Irenga ti secretary na meme kachinzangawa. Kuti gabati takwere fence kati olosa. Tipeze gamo yeni. Yokuti ife ligire na uchilo mpaka sogolo. Tuwadalisa kwambiri Jose Mwanamveka. Kuti chilo pena kuipanga kuna ipitirire. Irenga ti secretary ndi apa santhu ochuluka kwambiri. Akwa na mwina 600 kuti abwere akawaone. Zikomo kwambiri. Ndiye mwachidule ma t-shirt tingwaveka governor and governance tikumane mawo omwe uno mulandire ma t-shirt mwambatweti. Komanso mene ayankhulira apa anthu anali a DPP kale. Mwauna amene apangira DPP anangosochera. Ndiye talandire ndi manja onse. Komanso ndifuna ndikusimikizeni abale anga anena uje naja mfumu aja pali zambiri zoti amene andipempha mwachidule ndifuna afumu mve zimene yatipanga.
komanso ndamva kuti anyamata mukufuna ma t-shirt siyo kodeti komanso mukufuna nsalu azimayi amene mukhala azimayi ada Jose Mwanamveka dongosolo limenelo titani ifale utangopanga nsonkhano tikatili konkuno ndiye mwachidule ndikupempheni abale anga muyende bwino pamene mukuyenda mukauza abale athu kuti pa 16 September asakayiwale kuchongera chimanga tagwirizana eti Mungu akudaliseni zikomo kwambiri. Sio kwambia habari sitokoze kwambia Vice President chifukwa cha mau achilipikisitani ndani tukulu Dimene zatera kuno ukirazi lutumbe constituency dimene kuna nsonkhano umene wa okulemekeseka a Vice President kujokera kuno ukirazi lutumbe constituency ndere pano tikhala tibwera ndi okulemekeseka a Vice President para Vice President alifanya kozeri joyenga jani nanga lutenga wanji umene alawelesera anthu akirazi lutumbe constituency kuno muna tingomvera kaibe mpira ngono kana kutekanso ndi a Vice President kuli alifanya kozeri kuli lutenga wanji umene kufuwa kwambira mamawa a Vice President akhala akuyenda ndi constituency yonse misonkhano yoyimayima pompano tibwera ndi olemekezeka Vice President kuli alifanya kozeri fundo za twisa kulisukula lero apezeka ali kuno komanso kuli anthu kuno kukirazi lutumbe constituency avotere olemekezeka mu Joseph Mwanamveka chifukwa cha ndeno tibwera ndi olemekezeka amene wa pompano kuli tizamve kuti mtenga wanji amene atibweresera kuno tsiku la lero tini ndiko kunjina Robert Mukoli amene sarani wazonse kuno tibwera ndi olemekezeka Vice President anabweresera anthu akuno tsiku la lero tikulandireni bwana Vice President tsiku la lero kuno kuchirazi lutumbe constituency zikomo kwambiri takona ni mama onsewu muli bigiribigiri mu constituency mwina tutenga wanji umene munabweresera anthu akuchirazi lutumbe tsiku la lero kuno utenga wanga unali wapafupi nimawauza abale anga kuchirazi amene akuvutika pano chifukwa cha boma limene lilipoli boma la Chakwera amene akuvutika ndi njala panopa amene akuvutika ndi kukwera kwa zinthu panopa zinthu zilo singokwera china chilichonse amene akulepera kugula fetereza amene akulepera kugula mafuta opikira kugula shuga kugula bredi nimauza kuti mwayi ulipo pa 16 September kuti mafuta amene waathe akapotere Profesa Arthur Peter Mutharika ngati president wa dziko lino komanso MP wawo Vice President wa chigawo chakumwera Honorable Joseph Mwanamveka komanso ndi makhansa athu awiri akuno asanke akangotera chonjo kuti mafuta awo atha so tera awo nali umenewo kuti nthawi yakwana okwana pa kumina 4 imene kubwera tikati kusankha sankhani mwabwino sankhani mtendere osati mafuta amene tili nawo pano anthu kumagaika kuti mwina manifesto onena kuti masukulu anasanu malipira fees kuti inuyo mukabwera pa 16 pano zimenezi musazikhazikitsadi zomwe zili manifesto anu kupati example za maphunziro ine ndikupira kuti Malawi akumuziwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ndi president yokhayo amene samanama president yekhayo amene amachita zomwe amapanga promise komanso amapanga promise zomwe angachite osati zimene zili pano akuti anena china so zimene zili manifesto zija zoti kati chipani chakhala pansi komanso Profesa Arthur Peter Mutharika watilangiza zimene janzotheka zina malirozi jazizatheka kwambira pa 16 September in fact pali economic recovery program imene ilipo kale oti muzaona kungosaka Profesa Arthur Peter Mutharika kwambira pa 17 muzaona zinthu zapa kusitika pamene pali kati ya school fees janditema kemene kubwera akamamba school tamu Oktoba ndege zichitika school fees
komanso za 5 billion ya constituency komanso ma 100. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.